Nourdine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Famaji albarkabla foli amrota ko di Nourdine TV la bela dina ma 4 men sene binyolo kitolo sinka kala radio ma kal bela dina fo badeno alialo ka fo ko anye juma le robbi duma men bene janvier karo tele mo anin flama sanwa fla anin mo kelena ana mo ba ana kutubu ana sheku ana amirul mu'minina na yel hazo Cheikh Souleymane Sidibé di ambassadeur de la paix pour l'UNESCO en Afrique de l'Ouest ni ala sona ma mo ba adina bi kana sontila mo bala killi jibibe na yel hazo jakamuru kuna tedi kayra kabila dina sontila mo ba babra wati kuna janko ke akela kan kala wa mo ba ko ila Cheikh Souleymane Sidibé ko ayina kana duma kelen sala aleni adina dolo pe sontila so kono ka do ke jemere so rom la bela dina nye ka do ke sontila kalnye meni so kono meni wanya ko ka do ke akelen kala bela dina nye oroni ala suna ma ila hazo Cheikh Souleymane Sidibé jankana la kellando jansuna la kellando kankam batala kellando nudin mo balla bunyani biliya kono ma katete anna musulma ila Cheikh Souleymane Sidibé aka ko me marakama ko ni si mo balla killi ko na yi sontila mo ba ko ndi adina bi kana killi wojibi ajibi nyama ro bagale non kayda kala ko sontila jama katrete jemere soron bla bela dinama kadam na sontila sukono ya ko wasi suluma katrete jema ko beta ko laduma waliaka ko beta ko loduma ka wali kumbandi ani sulum samana sukono jemere soron bla kene kila bela dinne ko beta ko ladum sayaka abela dinne ko dafa bi sontila sukono ya ko reka la menalla roni kama fana ma alni sumen ya tala klendi kabla klendi kadam na kuna du jimbala ma kuna du madina katrete menina ma alkasia membrana bi ambaden bla ka bog bang katrete trilio ma akasia bi lo ambaden nane ka boro mendo ko beta ko la jamona kaluka jamon du lulu abela den da fa ndo bi kankan karte mo an rombla bate du mo an nan kinkin amra araba den ye ka bo bero sumadan na ki kun la sontila kan ko ka bela den na ro atemensen ko ni anna mobile hadu Cheikh Souleymane Sidibé ni sontila mobile bana gibli kala jemre mobile baba mo ba ko ni bismillah bi kala sanu kan kenel kun ta kadi bate ma kadi mo ba ma hadu Cheikh Souleymane Sidibé afena ba men so binyolo kayra ka sontila mobile aba men so binyolo kayra ka dunya islam din ko bela fen fen wata tunata bi kana sontila so kono ya bakal ni alka alsisen ka gel dagbe tatrete ka anna mer radio la adina famia so se mo bala sanu kende bela dinan ko ma ro haminan ko men ko ni sontila mo bala bi na yela jaka muru kuna tedi wole ko ka do ke ale deni ado bela dinan meni nan fulo nyinna aladi wala bara sabati albunya mema meni senekela meni biambla la katrete meni nyinna wati na ko kan jamana lo ko ka do ke akilin la bela dinye jankuru du meni men kan konda fili men kan hami ani kami ayra ba jonde wala ko ni masa seti masa fanka madi oral hadu Cheikh Souleymane Sidibé o men ya ala kan ka kili ala badin nye su ani tele santa annan ni ko ka kalmatu sara ka barake ka duno ka barake lenkena maro na ala islanya di rosontila mo bako ko ayina ala kili binyolo hami ni kami bela dinan ko na saladi alhamira mema alkamira dina baraka la katrete alkona baraka ma ko ila kabela dinna kalufo watin na kalkulunke betu noro watin na sontila mo balu andi wol kuma kan na mese ka jembe mo balla kuma lame katrete el hadu Cheikh Souleymane Sidibé afena makranya kilen kranya flamen soro kata kala mo bal taw koro alina kana famia so bela dinna kono koma anka se yano binyon lo journaliste lu ka fara kala radio la katrete Nourdine TV ma kana sontila juma sele bi kana asisina o demna le anna cameraman nunde la ye Abu Touré de katrete yamso benu suma ma wuluji kan kata Mamadou Konde a sontila bi mfali kamera sontila bi kuma budla ka danteli ke radio la ka télévision ma wole kana suru trodi ka fara binko jamana la amara sanfina sangare wole chef de programme di wosina wati na ka ko bela dinan kono gwe amara lu fokal kunun ke ni ala sona ma danteli be baba tuma mese ama kana kelen kana fla men sona ka la mo balla sanu kenne wuluka badino alina kana famia so bela dinan kono ko ma wassalam
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Daramogo sebe alaye. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Daramogo sebe alaye. Bera bera kumakanko, la ilaha illallah, kangasira fama alanye. Daramogo sebe alaye. Wani juga kumakanko, bagatugu fama alala. Daramogo ya faonye. Daramogo sebe alaye. Anyate sonamanala, bulitugu malubado, bele bele sonalala. Daramogo sebe alaye. Anyate alajila, daferentugu malubado, Daramogo sonalala. Daramogo sebe alaye. Anyate alajila, bulitugu malubado, bele bele sonalala. Daramogo sebe alaye. Ibade chela sigi tegu juguke, alaye duwa ujabe. Daramogo sebe alaye. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ala kira kanuba. Daramogo sebe alaye. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Daramogo sebe alaye. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wali jubahu bi kalima fa, alaka kirane kiramangane. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Nurudini belebele bi kalima fa, alaka kirane kiramangaza. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Shago Solomon bi kalimanka, alaka kirane kiramangane. Nordine TV. Solomaniyo, waiguno be alabolo, na fige segere. Solomani dagante sa, Solomaniyo idagante sa, Solomaniyo inagante korobo. Laji azumana de idagante sa, Aja Mariama de idagante sa. Nafiki segani Solomani dagante korobo. Jaili torole Solomani dagante chiye. Munafiki bi galona solo idagante sa. Bonini tigi bi galona le idagante chiye. Koroti tigi bi galona solo idagante chiye. Solomaniyo waiguno be alabolo. Nafige segale Solomani dagante sa. Solomaniyo nebima o kagaluko koma solore noe lakine galuko uminyoye kagaluko uluminyoye. Solomaniyo ini chauda kene. Solomaniyo waiguno be alabolo.
sege bedala Vitele to kaira ko dam ala wokera. Allah mo ba men sanamani kanasha mo ba maya
mo ba ko kabra shewa abra do herado ki ko she kairo alabo kara anani du men ka dia ana jamana nya ka du je bi soko no alabo kara ka di bi jamana ma alabo kara la jina jamana ka ashwam ma alabo kara ma kadima oro kadi awa ala kilade numa kadi kramo kema ma mo babulo fendiang me landa ya fendiang sulama ya ole isao kadi mauro kadi kramo kema kadana koma mo babulo akasoro urutang awa misikele sa kelen lanoka koko di mo bama ani wa cheme lolu ma ole isao ko mo ba ka wo ke najiri ole isao na borai awa ala kila de mi na nyaro kai bela kuna tekeka ai ka soro sa kele ma kodi awa kuna tekeka na komo ima ku fena o ke najiri ole isao awa na serai ani dai aramade yale ananga kuma ajanya bi ana mo ba makle ka na du ka nye anu ba kuma ajanya kati mo utaka alibe ole isao anani du ka mema anyi ni mema ole odi ka aladu je bi soma ala bogara ka je bi sama ma ala bogara jangani jansumana ai ka sura urota ka sama janganama ai ka sura urota ka sama jansumana ma ole isao o fembe woro awa nei nani awa ana fule be adeniya ai ka demira mensoro ai kelentate afonu ko jebra filafi ani jebra filagwe awa ambe tai ha wole salamori salama kusidama bate koko abra dienye kafra batela kafra wasolona bate sultan fla manga moria sultan fla ko kuma numra dienye ay dene ni jemren amra na magben ay dene sinini ay dole sini ay korole sini femem boni wasolono ka bo batero wole sinini mote to kadamala ikolo imolo fladent kenani tema a foto solo le makonyana nyana ya lele toka no kanyana la koke o kana bramoro ala ni fly brakaro anani membra ba koyan aido ye murubra de iti kala masala fenesi nini amra karfa alala ka karfa jemrena amra magbaji ama kanime bemba ni nyonte furu me bemba ni nyonte ala me wole continuerante folitante femi dini wole kambra me adi mo ba so do so wole ala so eso ay magbene odi ay di duo kan fenen tanye ay di duo kanya adi duo kanye dia wole di wole ala so eso ni sere ni dem folo haketo la nakam
فما لكم فنجم جنبي محمدا وليصل إبليل إلى فليكم أنا مرمد تمام فالي ألغير فنجم جنبي محمدا إذا قالني قيمك ألوك إذا تغلب رجلا نمريم مهدين مجنبي محمدا اللهم صل على نبينا نبي بنجرا زرامة أحمد حبيبي محمدا صل على محمد وعلى آل محمد وسلم salatu ga kila yenne mate ala mo cera la buntin kulu sahbalu ka ala ne maluma ala mo cera kida yamulu la yimelu ul azmulu walijilu ka ala ne maluma ala mo cera lajmaliki muy bafrilu hazla nema ala ma jidida jamami majine sayafrele ni be ko menni salatu ka kanka ala ne maluma ala mo cera yesu men kono nal mo sondiladi sayafri seman ya du koro menni salatu ka kanka ala ne maluma ala mo cera yele men kendelu sen kan yeduka kando be antalonya ala mo cera Truke kondi duwuke duwu men keto ka duwu ni ce alado ka ce alla kilado ka banka duwu ni ce o baludo menu kera alafe jomme yedu woni kala jon julubuto jon la fonte ale tumbu ani baba kamulu diana kuma fo wole se neye ke mulu diana ko do fanka ala kelenela ka ala dunya jamani makunya ma ala mo cera truke nye fonyo le bolanda do ala le kolo donar sontila kalu jemeren kalu kuna du mo balu dame ye kumala alu nyanabi nentuma londo danbiri maku dawre loni woye kumala dani maku se mansamenye jamani maku nya fanka ye mansawolela aba follo mi lagi solo barasuma kila ya faranen ko batela no kila base jemren lomi kaluka de men kana bara duniya to o kila senen ko funadu mo baluma kaluka de men anne na bara duniya to no kila base kalan lomi laji solo ko benda menuma dina jibo denni musulu nyala laji solo ko make menu hene ko di ol dina fo denni musulu ma kalu fana lu ce mala ko bidisi kama soro duniya kuno suduma
duniya badi la nyawunya madiya men na telekele woldi malolundo to masoro duniya ba jama soro nyawunya jama ko makemenu harije de woldi malolundo sabula alabi so yesila arabi jamfana yesila tureke inyonyo ele nyonyo nenko jombara sanama jone julubu to tumbu ane baba nintuma dunia lundo nimina malaka brase kramo suluma akenya akeiro akewati oloni tembulu nimina malaka selenko kramo suluma nimina wo balenko ka kramo sulu laneyi kasankiro silamalu lole kramo sulu na la koloni kuma sembone wolon kumaro dagorele wolon kumalu kela silamalu faralenko kramo sulu kelena kaburu kono jamayi kosen ko wasalu makero wole sababu la nyin sara bate alimaminu la kansara bakan jamana alimaminu la kala jamere alimaminu ka nin wala sali so mena alimami men kofe kutuba wati aluye ala kofo kachila kofo aluye kramo suluti kramo sulu bulofente jumadi mbulofente kutubadi tandoli memba ke sulukodo aluye gwekene makono jama yenko nyame mabi dunia londo nato jama kelen negative la lanko ko wankele malo ki kolon kelen pela jama ndi jensen ko ka to ni woni kema fe men ye olon kelen dia la jona wole hamine la nyesuno la wole de ka kunu wodi nakaninte ya men ye alimami nundu sukuna jamberen kono sarate dalife mulo saraye ala lebulo jamberen juma seli baradia do kramo sulodo dina momen ye jamberen kono hasidiya te wululle do hasidiya ba ke wuludo samra wa famore wala alu barika kala sontila alimami nabi kutubaka ka barika wala nyala si alu mawlo kramo solo donen ko kaburu kono tele kelen tele flate melen ko yewa kramo solo kaburu mafale tele uron flaba dafa katumbulu ye kramo solo nendo akunsilo edi jere mayininka kotolo lutu ye damena mena ko teba kasoro nele ala le senema ala bi so yesilam abi jefena yesilam wasara nu wotemelen ko sontila kalu laji solo faralen ko jansumana kalu la ko men badunu ka sara no nyami jangana mo bol la celilando kanka mo bol la celilando ala barana andi kanyena bi jumani seli mo bol fe jumani don selilen ko mako menu nyininto alala wo mako nyale sete kramo solo ye wo sefe menye wo temodi wole ye molla dana jamani beji yenne kan ala noli ala laf samantiya men ken sababu di ka jamaji la kramo solo kelenga ni ala ka laf samantiya wo bo solo ko do bi ite sise singa men solo ko ro ko katrete moma wala alubame ye beredon noro kelila woyeye kramo solo ye tumbo ane baba
kuma men fo kan bolondi ni adamadin nalli mana yali do kuma ni man ne kuna kasodo o tedu sukuna ne ye men fo ka alanya nta ni ndin taro ni no mol taro be to foro a fo kan ne kuna nyami na ye sono me lateni duniya do manya fo jamai marabo dinkira do alabolo dinkira wo be baratemi laji solo le jamberen kono nimbi laji solo le sontila mo bolu senani bi nkoni ka ko kelelo tunya makorola le tunya te faala nka ko flana menlo tunya ye tunya le di halile bala goyanye otabo tunya yala nka ko saba fenenlo nyala se jamama ko baye ko bale di haliba nan kadi cewuli do wota yele manka ke ko nendi nka ko nani ngrelo ka la se chel ni musoloma ko ne ye ko ne di haliba karaba de segala ko badi adane ko ne yamurane do wala alaba la muramendo isohoma ibabo ala ta murando iwota la lairo me do watere yendo ma wala ma kabo ma wala ni ko kiyedaha yi mafa ala la telu dafe ala le duyene bi juma selinema manya fo adama denunye ko tuyate senkanado tuyate duwa wudo manido mala ko fla wo tuyala denkene ya ma ko tuyaye na ko ni fakodo adama dem mabo samma kabe tuyaye na ko ro tuyaye fakoro nido ladala ku ile ka musole simmi nido ladala ko musole ki banki nido ladala ko fale ka muso la do lukono ka fudu ni tunya kada wo flaro tunya memba ke fudu do ala yere le tunya wodi mba fudu wo bunya na tunya ne bimba che bintu Sulemani ne mama muso o ye ko bakale di bintu Sulemani woni ne fafara ne ko me Madina bararo ni tunya kada woro che wodi lo sondila mana malon taw billahi mbembe mani fatema nyika kuna telu moyide na micro do noisi jamira ngali ledi ko ala no ga ci ala sarangana folo wolo ne lutillema tunya kolo o majamun karo sein suya siyamo nanya makala ke nin takara sisa wodi muro jima wa kare famola wadi luma nin ne takara di nin don tamake mara dima di mo wolo wadi luma wolo nyen sara la lotilula loti menu ye jemeren kono aluyi janto dembaya ludo lajine kono Afrique kono télévision ni radio la memba na mafle balu be janto ide ni musuludo ni menka bi kuma budu budu siya femen na nembolo itana fali doyaro yani mbante be magu aluyi mafa inyanya so mena ni so ni tinye no me so ni ye so belembale di jamara kono inya so ti la mena ni so belembale so belembele ni to go so ti la me gbele mamenu ya ro ni wulu kai ndi wulu tolu sula gbele mamenu ba ka ro ni wulu mai nten ko lo lo fe na bi na ni keleke kan ni imam do basana yebi ka fo ala do ka cha ala do wono luti menu ye jamana kono be jantu ila demba ya ludo ise ko lo ma yarala luti la haralon kene babo luti lu manyini katole denni musolo mina yama dena bondo nyabate luti fagala dena bondo nyabate den soro musolo fagala koni den do tiya nyaba demba tulu yewole ni misaka sila akado kammo kono luti
Imasi musola lila musola chenya koson ele masi iden son korombolado ka den to dinaya do den na den nyani den na nyasla nyama iden bi la kasido mina mo bayaro makunti mako be jantu itaro nyen sarala lutilula sarankana fulana luti memba fadenya ke yeto tujerela chela fadenya dana temene mba ni ma ke koyuma edi jerela no ka bonsom na no nyeninke adamade nyeninke che nyeninke muso nyeninke takundo ndia na la kalaya iba adamade wonike la ya alada la fere be jantu nyeninke do here menu keto ifa de malunya o benetima ile isindo ko foka wala here ta la sa ta wore menanto tirire la bon kono e wodo woni lema i woni ke jugu me wodi ta la no be jantu nyeninke do sarankana fulana musomen ye jemren ka bela yam kambi nye yanebi sontila be jantu celasi kenyado na musulu adu yi munyoli sabari maran kaliman sala ni ye man samembulu musula sabari tunya ani telinka be tado bonotaro musula makun nyeni ke la juya kan wole yena la fitna la sila bonkonoma ele makunle kumati ne nkuno imakuni kudu disi kun juma nyeni ke juma manku wole ye bonkono ke la bobo di kumala tesorona musolu nalo alu yi munyo chela sido alu yi sabari kele mana do ni fudu kete bonkono na isabari kele mana do ni fudu kete luko na isabari kelasi musu ni le ka kele do je ikefe iba do mine itabolo kan che bi sin kame adusu di yere che nyakse fla ye wule na ele kele na toro ya daluma na musolo ni ma hankili sora kenya goma ele do ye jidi le kan iba che dusu la yere dunya londo na to sele fenema igbolo nyoro nenko idi denu sin kame ife bonko no konya mota do mede dususumo chetele telabana dentele labana musulu sarankana fulana ibasi na yake to tuigelela sina ya dana temele ni ma to tuigelela idi bonkono la no denu bela dene yeche ipa fe bechi fafe adamadi na jina folo li bani fadi ali toloma lo kuma nade sin kamera wala dunya kono mo mansi oko denu makote nakola kol makote fakola brankeli mansala ni ye mansamembulo ni laji solo diana dendenye inani fa ye dienye katimineka neki yetele kuna le wolle ka segeke ni dende ni kede inafe ka ki fa fe tunya ani telenka ele ki isi ka yilan ko wulu kana toro billahi molu ba prele la yila malomi ala tesla di wulumo me de isi dulenkoro e dulenkoro si wati masi ile kafe da la badola inanya gbale sarbon jenina ile kafe da la badola ina ye sarbon tegeka ifa ni manyuma koye ina wa sarbon mayira manyuma ko ni kini no kadabo la dangoro ile ni muso yisi ka ko domo ifa ni wisi kafe da le ko ina ye sarbon gore yiri teka wo denno kolonu yeso konoro o memba sawro kalamati yesumara ate tiyesumata woro di illa yoro sumatodi igeno no budi do kala yalla ina sengoro dindi ni ki si idulenkoro si wati masi idulenkoro si wati base lome ikundi ye pele bela bechi na fe bechi fafe abraba atofla ye jesere malalledi sababula akalu yana ko jama membe yambi ko jama bansane jama ni basane abasani ne fi dulu nani alakole dulu nani monifiyale dulu nani chilakole dulu nani lurudinungole dulu yere nani ko kuma me jamana ko na bara sando anda buloka bi Allah la ilaha illallah
muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa ntele fulanna ma meti ni do nen kara men jufa kono korote krisidida do yisisido dal tulle dugole e kele ne o kalama ni ala men kidam men ko nin ka menlo nsingala fulani ninka laji jamane no jama wa konte mbolo kinina mbolo marana nkolo ne nyelo ne menuna korotele te fintiela ne kotedi ne le kotedi finfin ne la minino ni toloma lo ne katira te nurudini kibaro gwe kuna o balene e bi nya wulente ale kibaro gwe ne koro katani ko le ko fulale ya yela le te nya jine ye jinka domna wala bando nya diminema Allah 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 la ilaha illa Allah محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بديا تولي في المنبانو كدوا كلا نور دين فانيرو نسواني نيام محلك نكالو ولو ينصر الله موسين بن فارسي كونكو لكالابو كونكو ولكالابو تلتان انيسي jeni ye konkola fe masoro meni blan woro ano silamalu kelni musolu no le se la dunya fe mbena finkele men ye se la nugo la wole ye hankilidi nogo ale le se la dunya fe mbela finkele men ye se la alamaden nugo la wole ye hankilidi wala koson adamaden fari fan bedi wanya isorindo sa inno men yi konodo ni wanya sedo ma hankili do sala wono tele tan se men ke ni kongola fente no ale to ratama wolela awara yiri denkelen benen ye pomun etere aka pomun kudu kilen woleta konkoma ama mako amati nyi mole bolo fen benemba akene nyawu nyamaba mo sire bonu farisika pomun kudu kilen ne tay koroko domu konkoma abane wo domuna hankili brasi done koni fente loro hankili koni brasi abane ifala ala nyasila nyejon ablara kono neno pomun kudu kilen men domuna konkole kena sababudi abane wo domuna hankili brasi koni no mafabake ablada kono wole do sine pomuni bine mole koba mole bolofe yanyina na koba nebra ni ndomu ntatendo matilo ado fone ne ku ba fe benenta ku yatinyine karo keli karo woro sangile la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wasallam somoti bola senedi jemren kono ko wafire kankan million lolu ni woron flani tanye okun wo bodo be wo ko adamadenu yi wo be nen ye bi wo na fo soti ni duti ye konne wara wodi do be nen ye kanyi woti nyine ma alaka belo be ki yirelo kadre de ka do sando woro alele ko woro ko nyeni ti ile nyine na bo mun ko kena kana ke sababu di ka do ndi jahannama awara se sansan do le mawro ka sansan wala korosi bo mun ju ye sansan wo kono ako sansan men yeni ina soro sansan til le taye pomuni ndi fengwele le kene sababu di ka bo sansan kono kalasia aki itiminandi anya wole maka wa sansan ti ako mfa neni la pomunguru kele ne benen yela malo ni la sansan yiride ne ni la sansan yiride te na gatri la sansan yiride ne na ne wole ya fadelila ako ne la yiride ne manye men fuliye mara tele tani senge nye kongola ngani mbara laila yiride no yoromi manyini kali breke ngademo wala nane ya fatara la ye ya fama ako ibran na yiride ndomo ko mara bademo na abrasi kono abrasi kono manye men fuliye na yiride ndomo nin kolo nete ya faima dunia nete ya faima kiyama na yiride ndomo kolo masrana ala yaslanya jonko de mo sin bun faris ako ni nyeme fuliye ni bara kidi bolo kontra yello kontra wala nyoke kani sembo kiyama kitido akonte kontra ko mante ya fanna yiri denkile ni ndo kiyama mbe kiti abadino akomba nite ya fa aki bolo la boro kono kamuru labo
akon ila pomun tala mbolo mena mbolo kelen wote ala wo sembo kiyama kiti do kiyama loka gbele abi adamadi akile labi ila karifa ke mo labi sokono kabla kono karitelu kono ku ila landa ya yenni ne do ko wo ila wodi ni namara yani nyana wati sete wodi le la karifa wote kirena iba wule o makili lawro ni ko ro ni desera ni woti ko ro kabra tadi alama adike mo juwo nyene ko ye here ku dabra chaye ba mo police la mo gendarmerie la kabra to kiyamala dunya la banta masrele woro akonte ya fayma dunya ane kiyama akoni mambolo tiala mban kono fara yila pomu nabo nyesa ya masoro wosembo kiyama kitiro akonti bolo tenti kono fara ndo na pomu kudu kede itesra ti telefone ankitira wode dalile bale itolo malo de ele menko ko somo ko lo suya te suya di itolo malo de ele menko ko muso suya ka muso suya acheko ko te suya di itolo malo de babi mbedu wo wudo ke yambi abeja mere namu akado kunadu kado fambe ka wakoro wari dana mbe su menu ye jamana ni kono mbe kabado la fila ay ko ropi menu ye suya de misen ne suya de kuma lukan ay bela tu faratole ne ka ibla gbero koni muso su ni cheso no nye witra ro ba nye wi baro muso su cheso ko trado ba ko balo nay ko konye mususu ni trado menu ye molu musulu ma jasola eleti isi nyoma ibadema muso ikabla nyoma muso isokelen kono mo muso elete wo jaso funi kame ko barawa da mafero funi kame ko wane yoro nendo ka di sukulensi elete se molu chema fio funi kame ko muso mankende wala mo wana ro tama yoro ededo inyakuru ni makrende kawa turuta o nyakoro so he awanne kala kala la jila wade alaka belo be ki jerelo nyafo adama dedu ye na manja jugoro adama den ye menkela kaburu kono itolo kan lado ito kele sen kala flaka tuyaro moyi jantu jugoro anye dunya koko mani ni be bantole wa kaburu lo mafle muso chen yirika ya lanembi ite cheni ke jubo nyondo bi kaburu lo do wase bi ke salamon ni chen na folotilu tawul mafle kaburu lo bi na mafuye ko kamene salamon netere kankan senke frabi ani ko kurune kaburu lo ibaro tama ita lombi ka bonyondo menu ko tere ko ateke na kolondo mbe sunguru sabani nani kani kunyon kele kono wase kaburu fe do be makunu lele akamunya muso do ibalo muso de sunya kelen pe la chekunya te bola chedo ye cheludo ibalo nchedi tolombolo masunya kelen na ite mo nyuma banki ite na foloti banki ite mansa banki ni maku yijera ma demisanya tolono ni ko ina ke sudo lo nyini kende ko te jeran ko te ele bolo ba be meni ko ko ki tade edu wila tala sa sukene ko baraju barakida nimbete barajudi e maku yijera male mo idia nam fe membe yere tikala obela wallahi billahi tallahi beijantu yerero wono musin bunu farisi akoko ni yedu yen kono fara konti kono fara ndo te yafa kuma la sudunya bulomo musin bunu farisi le ko woro ma bana juma ibolo mune lo yila ila yiriden domuni ko nindo keniri yafa ma ila yiriden kelen ko do ako chewli kelen pele mbolo ni ka o che kan na wasaworo mbe ya fayma na yiriden kelen ndo muno kungo tima dunia tima kiyama akontolo maloni la annadu alu jantolu jeredo alu jantol la fa badenya lulo musolla kote ko nendi alu jantolu jeredo ala madin isen kala fla na ka ijugo la juya ka silate itama senya tama blabam ijugo la juya na ka kabasi innen kun ka kuma blabam ijugo la juguya nyeni ke la juguya na ka nyena suma la du ikoro nyena suma tebola yeko be jantu nyeni ke ni jugolo dunya la bani ndo nya fo slama be ikana konte mo kambe konte ala ka ni yere jugo ni nyeni ke ikonte tu imo nyome ka oti ji te fiofi ili mana ya wati ka disikoro
wori yere jogo ni nyeni ke ye konte wo ka ni mari abaraba wala ti boli ko wala ti jamfala mo jogo wo ti jamfala I jogo la nyuma ya ba jama mena de nyango ya to jense la o jogo la ju ya ba jama men jense e nyina suma de lodi ورو نور دين الإسلام أشهد الله إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم على ما أنت ردا جوي ماتيلوكا he nkwala ma antere da joni matulika mba molu kamye soko karamo sulo jo kai atale tela ngono nyi haminade adama denna ko tela folo bulo ala bane bulo madama ala masima mabala dana molu bi le mankutum bere la woro adamina ra kundo wati danfe simalo woro ibadu wo ken nenya ko njo kai ba mankuto ya frida ko kala ma to rama iba wala minala musolu nyuma jamana kono musolu ye jamana kono lu nyuma kala musolu fena ya selo sara yala ni ma du ke ne yo kala ma to rama adibe la jina musolu ci mali musolu ci burukina talu ci Côte d'Ivoire talu ci o be ko bi ko kara musolu kelen ne ni wulu bela de ne ye kuma kan so ni tele ni alala tanna ni de meni manan ne kan woro ele to suno le lo kale nurudin ko ki ma to si yire ida me ko ho abrawa ala an kisi ka ala do anno te ala mo jara woro be jantu joro ako san santima comme ndi mboki ya makitiro ila yiri den do munen ko fonye akoko kelempe ndem so sunguru ne mbolo abara balikuya ndem so sunguru ni namadali bolo tama ate yeli kala yen dem so sunguru mara se fuduma chelu banado ka be asine dulema ado bara balikuya nyafe yen dem so wole fudu ni ko fudu ko don mo ko be ya fanna yiride no ni man dem so namada wo fudu ko lakara lo ko ambe yiride ni kitike mo sine bonu farsi ko basite me la kuma me ni wala sen ko mol mamo baluma ni wulu son la tuma mi o tuma fendini la jibidi ma kuma wole wala se la bon kono ngol ne kabla luma mo sunu bonu farsi la mo baluko ko muso kende menu sen kende lu bolo kende ko wulu te heresi la mo la bi wulu te mo du susu mala katre te mente wala irodo kabina na luni sida muso manyigi ni su ma do an la lu kono folo ateke ka duma ateke ka goma foni wada wadi fangbada an bi taro an sini taro aki ko se ko wala se san santima ni ko gore kidi bolo yo fonye namo baluko kalte de muso namada kalma be ala fuduma ako basite ko gore tenne da ko gore tembolo nal mason de muso ya ta fudula e kan nayiri den kele men domo ari kiamalo elele tesna surati te few ni lele ne makiti kan nayiri den ko nyako keki shika kana jakimri ako sanzanti ma do mon ko juya vraiment kongole kan lala ite ya fama kongole kana sababu a kongo mai jemeren kallu alu wala nurudin na dumuni karo keleni kono amba wa jemeren so mena amba an ko lo suma ni sobole la ka boy mbara alamadiya bi aluko bo fanka dula meno asando ye alabolo ala le nyuma kelalu sara ka juman kelalu sara musolu alu wala nurudin na dumuni mbara ala deli konko men ye musol labonu kono konko men ye luti lalulu kono jamberen kono kunadu kado bate kono lajine kono mbara alamadiya bi alula che wuli bere wo goso ka konko wo wuli ka nema da jamberen kono ka sutura ni hijabu ni nyon kan ni sabata ko ka ala nyesilanya ka portu de ka dim ni jama ma ala mo sabatira ako konte ya foni kan de muso fudo ako basite ne fo ani faralete man ne bran wakali e de muso fudula han ni namol miso kiyama kiti bele ma namol tawdi wale fudu ko la damni ko waluma de muso yi de muso ko wale la bani ko wasra woro ko wase luma ki ba se luma ne de muso me luma yi senta koro ate yeli kala bolo fenentama ate meni kala wasi kamere wara don lu wale ma ka salamu alaikum la de muso ka salamu na mina
k'i boli ka Muhsin ibn Farisi labɛn a ka salamu kanda a ko i nane mun na lu nin ma lu nin tɛ nin bi tɛ ne ye cɛ wɛrɛ ye lu nin kɔnɔ ka bɔ n fa kɔ ele le y'a fɔlɔ de mun k'i se yan a ko i fale ka nana mɔɔ dɔ kɔ kɔni n nane mɔɔ min kɔ ile tɛ a ko muso wɛrɛ tɛ lu nin ma ne kɔ sababu la min dɔ ne ko n ko ile tɛ i fa ko ɲa tɛ muso nin ma a ko bolo t'a ma sen t'a ma ko wolo kosɔn ile tɛ a ko sababu baasi tɛ n'i ka n fa y'a fili i ye ko sen tɛ ne kɔrɔ namaralen di ne n wili ka n taama n sen na ka wa wolicɛ la kuma lamɛn sawarɔ k'o fo ele le ye o fɔlɔ di n ye wolikɛ la kuma lamina salamu lamina n nɛn kun na ka bɔ n fa kɔ ele le ye o fɔlɔ di n ye n tɛrɔ sama mɔgɔ fo kama ele le y'a fɔlɔ di cɛɲa min fana ye n bolo k'o ye ala la latɛ de ye ka n bila n fa harijɛ dɔ ele kun ni ala ɲɛsiranɲɛ min kɔfɛ ala ɲɛsiranɲɛ wele wara naani ka ne k'i ta de ne ma cɛ wɛrɛ lɔ mutu ne cɛ ye de ye ala ka bɛlɛ bɛ k'i yɛrɛ lɔ diɲɛ laban dɔ diɲɛ laban dɔ Muhsin ibn Farisi ka hɛrɛ sɔrɔ sansanti ka nafolo bɛɛ la denmuso ka k'a d'a ma mun de kala sa ma ala ɲɛsiranɲɛ tɛ ala ɲɛsiranɲɛ tɛ ala ɲɛsiranɲɛ i b'a sina ala ɲɛ a de fɛn jugu bɛɛ siranɲɛ i b'a sina ala ɲɛ i ni ye minnu kanu n'a ye i k'a fɔ i da la i m'a fɔ i da la a da bɛɛ b'i harijɛ kɔnɔ ka sababu kɛ i bɛra siran ɲɛ ni mɔlidenw wakalida ala sɔsɔ ma hali n'i ye siranna fɛn fɛn ye a da du harijɛ o la i ma kɔnɔ dɔ fili jankaro nani ye ka duɲa la mɔ a ma dɔ kɔrɔ tɛ cɛ ye cɛ furu muso muso furu an ye wele ma waati nin na faragbɛli bara tobura kɛ wolo a bara farafinna yɔrɔ lamɔ ma dɔ min na e de b'a ye cɛ ni cɛ ye ɲɔgɔn kan muso ni muso ye ɲɔgɔn kan an b'a ban wɔrɔ fɛnɛ k'an y'a fɔ ala ɲɛ ko ala y'a ɲabɔ ala le ko o de ye ma bɛɛ jantu yɛrɛ dɔn o kuma bi lɔ ye a tɔ fila jesere malali kolokɛla ni o de bi sɔntila wayasi mɛni ne lɔla lawuru amra lolaw kama kongon dulu wala falantulo kodo e ba jamalen solu ke ye sontila to ide ga wa sontila de sontila maslali jamalen kono e ga wade ngayo tudente sontila ba masla ne ma ko goro lo sontila ko do tunya tele ani baraka sontila sina wolema ko bode men ka fo ne mbake wala mente ala ko de atetu yani teleni brakadi o silanten ne lo haminten ne la ne ba do lo men ne wole bola do ka to ala ko wala mrana de kramo solo le lo lendi sonti la kalu allo mara bunyake allo mara bunya bake e tibili brake wata sidi kasadi laika bakuna tema ko na la molo alu barika adiaranye wallahi billahi tallahi adiyaranye laika ba torote ani men ya matruturula nuru jini biro ba kono alla yiri juwo kodo yi ni ko so sala marasawa sonti la kalu londo kala yada kodo lay maliki ka ala sa gbede ne bo wolon ko ke ne fa ku makadi kodo lo wo kolun malukasiya sa men bone wori adamaden min b'a nelu sɔ bigana idi ko naani na da i yɛrɛ bana i m'a lɔn sababu a ye sɔrɔ na ko dɔ le fɛ sababu ye sɔrɔ na ko dɔ le fɛ barakantan ne ma baraka kɔrɔlɔ telenbali ma telen kɔrɔlɔ wuyafɔla ma tunya kɔrɔlɔ sabaribali ma sabari kɔrɔlɔ o de sɛ jamana kan telen ye tunya le di baraka ye tunya le di aluguraba kan ne sɔn misi la alubarika misi ni man da dɔ jawuran se sori ɲɛ nɔ jaba ɲɛ nɔ jɔrɔ misi ele y'a fɔ ko misi juma seli dɔn na foyi t'i ta o dɔn ele tɛlu ma lɔra do la de ele ko misi juma seli dɔn ani sa ba wodi ko te fɔlɔ muso ayura la hinɛ ko doni bɔrɔ donc wodi ko te fɔlɔ fɛn muso ko wodi ni ni do mais tele filan do ko misi ni sa juma seli do akan di yapra Allah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam
manyeme fuliye be gwengede no nyini be gwengede heji karangoro wala makula do nyini ifene umro moro kuna ye bidre amiri taw kuna ila kalma mola ye kalma mbu ko ye wa ifene wajuma salim jamna ko memba bu taw la no la me Allah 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 mara ala deli laji malike ka fen folo men sura la toti yaro naka ka tadi ka singi toy ne men fola sonti la bi to folo ne fa ka kayira men ti ya laji maliki kenne naka kayira ka tadi ka laji maliki toy ka laji maliki bara toy nye kuma men fola di to folo ne naka fe men soro hele ro fara kono manyima ko kini fara do mba fe soro to fara na kuma yana adike wodi la fendi ni men kera wodi di ko kem fa magbendi ka banka wuse di ko ka krande na dabo ko yabo no sena bolo yetu yadi sonti la kabe tunya fam fabi asosi bana tamaba yani tilipina ni abera loko do hudo la ke sorti la oro nya foni men tu ne ola mori lute ha mori المما ركوته القرآن سورة كمان سورة النان نيالفنو يأكلوا تيالفنو يأكلوا ورا نيم مرلو تاوفو أفهم فانتبه مرلو أني مولا نيانكنا مولتيه كراموسلو يلا للي كان نما دنيا تمابه كاتمه سوسيا مامبالي مي قرانا أكونو كولو كاسيا ما بيغومبوني تيالما molna nalu takuda mendi ko basan kurana ko nyina wole tuya mansia wala nyafo mori lunye anye modin nanya anka na modin tie ka adama den do be mori yaro de fosu tola ka adama den do be ila kalado kadi sale ni sara yala kadi sale ni biduma la na folo boloma kadi sale ni akuma kanso batile kadi sale ni abraka fonctionnaire di eleki ila kala nu lese ulla kaira woko talasa moriju menu yo ka sontila moriju menu yo ka bate moriju menu yo ka lajine afriki kono dunia be laji soloko menu yetele mafulaka mali morilo menu yetele mafulaka Côte d'Ivoire menu yetele mafulaka Sénégal Burkina afriki be madobo dolo kado arabu jamana lukan dunya be mol ko temutunde jina farane moka nele ka fola ni moriju kala dunya kono aluya la losa alla moriya juguya dallu laji solo barati nkoli sorifiye kuma ne lateme wole da mone bondo nele kuyiye katime jumenu ye dunya kono nele kene ya kambi ka fonyobo nin kena fonyobo la kansen ben delifen nyondo doro ala ya be kembolo malo yadi nin kena bara menu ka kanson be ila kele yale ro ne ban sena jiro mi kele gbere ala bolo men ne tekeleni katime lu fonyo di bobi yangelentele batembe ni mori mendo malala mba mollanya ni do manya mo de no tiako ibake wala kiyama ino bonso menu soro na ini wuli yo wakeleni de ni ki konlo i bonsonu la ele banen dul la bonsonu tiela ala de julu sara italla murike ni don malakuma nina fali ye kuma nebla internet ka mori jugulu ya la me laji solo le kuma kan ibi waso ila television koroyi ibi waso ila radio la meno ne kanti tawoma ya maflesa ni la dalu be senela nalu sira nele la sa dunya dalu tuyantia nallo masse aldi alaya la kakara mosulu ya la joni ya kono mori katimelo ni do ndisi mori jugulu alu ne towata alu ye jamana den toyi kana mosulu gelen pele kuma ni foka ate soso ni bambali bloka e mera kuma ni nyome jonda dunya kono mori jugu menu ye dunya kono mbara jina le fra molu ka jina morilu ikano mori jugu ba sabata la mori jugu yaro jina sintana dole na la ikoro ka ki ka foyoni wala ko so nye jina lu fra la molu ka na lu bese ko la alu yenne to ta Suleiman Sidibe mba haja Mariama Sidibe ala yenne mama ufa laji Ousmane Sidibe ala yenne mama karamo solo le kelene kuma ni fola
ni ka to sabani ta ban ni mato ni na jensen dunya la morjulu kini waso ko wole ko sal mato wululo ko wole yalu kanya la nela mara ton na jensen dunya ma ni cheme sira na ndi ko na kiyama ni do masi ina ise mo ko ma yala mon ko ludo ka musul la bongo no dal sula نور دين الإسلام أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نندلوك ردام فين دوري كسر على بنيا منك على يبنيا وتيني سادو يالو nindo ji la kile nyaledi nurudin sawani telefulani no nurudin chelu sawale musolu sawale anyinu sawale sawagbere luila ala bula mawulu fene ye folo nanyi la kile nyale kaka bara sawagbere men done o biuron fla ye bidinga ngoda ye mo la bo folo yola na yola sedini na jamaka yesu turalla aluka allah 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 la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu nay may kana bo singaru makono tele tan lulu nin kono dogoya allah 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 la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa sallam he a atenju fokono de ansi sisi do ya don no go tew digala mante mena ku ngana no ni ka mento ya sumale ne kana mara se do wuluma menu ko ki tabola yen taduma afo wo fe ya ay mafa anye jamrene anye kuna telu brade krisi balenga je ay mafa hey krisi re le jamrene kono krisi belen re a jamrene fefe ki to kuma la ikoro ki yake la kuma do koni fonyo men do ne jamrene kono no brase sontila wole bomba wole belema krisi tiluma be wole bra ikono do fi men ko ki tabola yenta duma uliyemi nya fola aluye somalu josilu josolalu jotilu ni alumadiala ala koso kila koso kisini nama jirini be dan fen nof samante nya menyo madan anyo brete dana kase buru feloba jotilu aluye tubi alama anye jo soboloka jo ba wara nyawunya ni mina malaka na wati basite sekola basi bi hene nyawunya kaburu nyini kali malaka lu jin wati kaburu kono sesitaye nyafo jo solaluye analu labato balu dununya dalini mbite korote masoro folo men kan ni mina malaka bon ka sayada bla ah basi solalu jemrelen kaburu lolu mafle sontila kaburu lolu gbebi ke fadi ni ke kum nyonu temeni ya wi kono no miri bi yalu mafle i wi lo kaburu lolu ni dalu kiline di jebi basi tela baga ibi ba ala do ka ke ko bere mema idi te ko ro kala ala la soma menu yeya ke mo ko taro demisan ko taro ayi ku na fula korobi ayi kama na bororo ayi posi kono ayi sene toda la adugone ila payasi kono ila temasidi bororo ayi kuna jela kono sina musol ni kanima sina lutiya kama beita blane nanene kele kono dodi kele do mina to fele mbake kele do mina la kele ba gba kurukuru ne kele na folan kele nyonye ngo porutu le ni na agbali ko yebo yanfe ne kele no folan na kele damina wati ateti yala nebulu kele ti yala kele nyon nebulu ni krote do kele yambi alu itulumalo nye basi fasari basi tiluye soma do alu itulumalo falu ye kuma nebla internet be fenente de mento ko Facebook ba wole bulokolo internet di Facebook ni ka Facebook wiya siya ni dogo de taro bulokolo be wadi ale na fora sise ku te Facebook ma fele pi funi ka wati me lolubo atunya ko di siya koni alors que wa kelen credit bo ki go wa fla credit wiya membi di ay goro idu tay goro ko sara ko kan ma yenne tatunya kelen ne mla do wiya bele bele lo nyinaye ko do ye basi la koro basi soba suma wiya li daji solo le kumakan basi soba suma wiya atemala namara akundo ye janfa mendi
danfɛn wɛrɛ tɛ bɛn na somaya janfa kɔlɔn na ni somakɛ yɛrɛ tɛ i b'a mɛn mɔden dɔ tiɲɛ la n'i ma bɛn a rɔ i bɔnsɔn bɛ bɛn a rɔ n y'a fɔ somalu ye i bɛ basi sɔrɔ min na sɔgɔma fo wura la kɔkɔ yala kɔkɔ t'a la tulu yala tulu t'a la a jiginni yɛlɛ kuma bɛɛ basi sɔla yɛrɛ le la ne tɛ basi t'a t'i jaabi la k'a fɔ ten i b'i si lɛnkɛju fɛ k'i si tabakɔrɔ ye k'i si tongo la k'a ma balima k'a ma balima k'a ma balima i tɔtɔ wolo lɔ kɔnɔ minnu ye yiriju wɔ sanfɛ ne wolo ɲagɔnɛ balo ɲini na o b'a la kasi kan kelen bɔ i n'i kun dɔ kuma dɔ k'i kɔ ko a basi b'i jaabi i b'a la kɔnɔ la fu i b'a la kerekuru na fu a ma fɛn fu ye a ma fɛn k'i ye i b'a dɔn alilu ma fɛnɛ basi t'i taama sen na ele kelen n'a bilala bɔrɔ dɔ kɔ ma ko don ale basi t'i y'a dɔn لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بسي دوديا أكوني أدياني بسي دلا كتماتيكا با على ما دوني دو كدو بس كبسي أتا ما كونغ تون سوديا إبروي هنگلي باجانغرو فريتة الله minan kre mina membra badumuna dagwe kre dagwe membale dumuna sin kre membane dumuna sedi balen ni kungrin ni trophée blanc no jefrenu ele ke to wulu maduni na ko duni bilibili luta ku wibu ko ka banki baba ila kuma ila man kan wulu folay ko ka banka duni ju wosi kun kanadi atena songo ba tefu yike fala la hina menji tika hangli ba jangoro fadite dala somalu alu yetu binyalu karifana la jemena somalu kelentede Bekan jamana somalu kelente dunia be la jina Mali Côte d'Ivoire Burkina jina ni mogo layi solo ko kurote ko ye wuya ledi ala ko le tuyari alu ye kuma na jensen wallahi billahi tallahi ni chekara dunia kono men ko kurote ko ye tuyari ledi alu ye dem solo musolu den toy alu ye kurote lu kesa kan nebo nalu be se kola alu ye nebo dunia kono ni cheme sedan ne landi makono kiyama laji maliki yemma ko non far mako non badenu yemma ko non ni do masi ini sembo jini yela ko malulo tingaro manja television ba andro so alai afuni ina ko kama na bodo ye membe kama na watina ima sinu wayla bodo ne membo ni ima le brasara la ma tono fla le bodo la jamabulo dunya la ba molu bulo tono fla le bodo la inya sinu wayla bodo ne membo na ni to a sosida lu kamana a duba kono molu kamana tono fla la le borola nete borota ne nyon sutura kanema wodi ni memba kibulo yo lamra ima ko base ya nyabo me bodo wo tono fla pilala bien la ba molu bulo fo mo kelengele atono folo folo golo fidati setalen ni droku talalu wolu ba droku memmi wo tonya ko sora wo nyaado fe yana ikete do kolina tola kelende wodi aflana musabana kunguri kontolong e wala yela tay wala kirine tay ko ka sora li bodo nen fey e ba ne re jitene dulla e do wuli islam ya da ko miri ko dulu jufa jini alu belen kudo ki ba ke wala chela de yoro ko ni mi jere do be ku di ke chelu kon nondi ul di bay ko al do misri la e do wudulu ye bodo wala ne sali safado dafe kreya kono ala temen fe kila temen fe ni sayaka adamade mina cheni musoro tafilanka fo ya misika la jarati yi donino ele sentari jina kodo idono iduna femena wotena dona ini sayate ini iduna femena wosente ini arjina koro fa wuti di jahannama le jahannama te ko den ni de soma la yetti mi nyalu karfa ala soma lu tawra noya mara se dowluma Allah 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 sondi la dinen de Allah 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 la ilaha illallah محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مراسي دولما سباكو أفو سبا سنتي سبا تيام فيفي سبا تيام سبا تي سنتي نمالا لا فيفي سبا تيام بانترا فيكا سبا يتا دو وكيام men nyala nyamma ni subate sontina afonte odu wutoy ha dina no maykane nyake Allah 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 la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam manya fabi nitunya kera subo akoro subo chema ani subo musoma
nye subaya dalilu do fo molo ye subagaya ni tun ya kala lo k'i ɲanɔ to molu ma karo bɛɛ la karo damina la k'i si alu gansan k'a dɔ fɔ an tere ile taale kan ele ta wara nɔya dakun ile tan ne la karo b'a do dibi do tile tan lolo b'a tɛmɛ tile tan wolonfila le kɔti la ji ni ka do karo dibi do ma ni karo do na dibi do tuma min na jenjen dakun ile ta wale la ni y'a fɔ subagalu ye ni tun ya kala lɔ a cɛman n'a musoman an ye tubi dalilu mɛn y'a di b'a kɛɲɛ fila le suba ko la dulu ye olu ye donna dɔ a kanu ma dulu ye wuli n'a ye sɔrɔ n'ale ma ni minnu kɛra dɔ idiyananko tɛ baara nin di dimasi lon ndi na duwawu kɛ minnu donna dɔ idiyananko tɛ ala ye wulu dusukun yɛlɛma ka wulu bɔ a lɔ minnu fana y'a dɔn ka dɔ gɛlɛya ma i t'i si i t'i lɔ fo n'i ka molu denw ma k'olu sa wala kosɔn i di da kɔrɔkɔrɔ ye da kɔrɔkɔrɔ joli kɔrɔkɔrɔ i di wa ye do sen na k'i nɛ lala sɔn k'a la nemu da t'i ye sinɔrɔ ele kununtɔ le wari i la da ji ye bɔ kan mɛ n b'a se yɔrɔ min dɔn n ye ne bɛɛ kɛlɛ kan fɛ kala salu ma e m'a ye wolo n sinen tora ba kɔrɔ i kɔrɔ kunna sinin kɔ don nana ala basi di ani bori ni kalaman ye a bɔn'a sen ne ma ka basi ta kana di kana dante nya gbata kɔrɔ jo men ye o de o bara ko la le kan ale bara ko la o kan kɔna ye sila ne ma tuma min jo le ɲakɔrɔ nɔni ba a tigi le ɲakɔrɔ nɛnɛ ba i tɛ do ta ka do to a kɛra molu ɲɛna danteli ma kɛ n kelen ɲɛna jama le tɛrɛ gbata kɔrɔ o bannen danteli wele na n ko hali basi yi min k'a tɛ nin ko a laban ele mɛn lannen de i tɛrɛ mɛn kama na o le kan a t'a ɲɛfɔ la nin fɛnɛ do ɲɛfɔ n kana diya dɔ la k'a do to i tɛrɛ mɛn kama na tɔ o le k'a kuru ma dannen de k'a bɛɛ la i kelen na i fɛnɛ i t'a ɲɛfɔ i fɛnɛ i t'a ɲɛfɔ n'a ka tɛrɛ da i kun i fɛnɛ i t'a ɲɛfɔ ne mɛnna ale ma kɔnɔ dɔ wolo dɔ a t'a ɲama ka di la ɲan tɛ ne n'a ma a ma fɛn fɔ n ko n b'an ye mɛn kana nin dɔ ala de tɛ ayiwa ne bila masa la yanni dimasi tɛ dimasi lon a ka fɔ m'o kɔ dɛ e kana maramɛ ma sisi la wuli maramɛ de ma sisi la wuli basi ni mɛn nɛnɛ a ye n sanba lɔ dɔ dimasi lon a basi ni ma bɔn kɔnɔ a ma subo le kasiya wɔrɔ ni ala sɔn na n y'a fɛ ka o sisi la yɛrɛ den sɔrɔ muso minnu ye waati nana labon kɔnɔ lu sɔgɔsɔgɔlen ni ala sɔnna turu misɛn min b'a kɛ bonu kɔnɔ an d'a turu bɛɛ gbede ko dimasi lon a bɛ ye n sanba lɔ dɔ an ye basi jeni ne ma dimasi lon ni cɛ kɛra soma mɛn de i nɛ n'i kun na bɔ kɛ k'a tɛ jeni n b'a ta k'a dɔn dimasi lon n'a k'i ban k'i bɔ ta dɔn pewu bilahi ne fɛnɛ tɛ n seli ala ɲɛ kɔ n bɛ woro ɲini ka basi sɔn Allah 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 la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ne ko mun y'a ilala basi la bon mun y'a ilala basi la bon kari men kene ka masiri koronen ju la fele ni ala bolo ima tere wuro mun y'a ilala jo la bon wuro men kela ka filala wuro wo ju la fele ni ala le ka sanji la jafe ima ko suralo mun y'a ilala basi la bon yeminan kire menu tala sensen kire dagbe kire bakoronen ko turanen ko kana wuluki a masidi fendi kelen n'a bɛɛ kelen kelen ma don na kana to ɲɔgɔn kan a ko malabɔ b'a wuli ye takala ni sanse dimi k'i kun mɛ ko ma fu dɔ ani mɛ ye ko nden fu dɔ n'a k'a lɔ ko takala ye jɔyɔrɔ birikiti a y'a fɔla di bon aw birikiti n'a y'i k'a lɔ ko woyi jufa kɔnɔ bilahi mɛ fu dɔ n'i ka wɔtɔ i n'a fɔ k'a ko gɛlɛ la kɔ bɛɛ ma taa ni fu tɛ no hankili b'a jankɔrɔ fati tɛ daha la wɔrɔ an ye basi jeni wulɛ ma ni suba ko kɛra tuyali sɔntila suba ko dan ne bi fitirili maran kali mansala ni mansa min bolo marabɔ so la ɲɛ kuma ni fɔla so bɛɛ la wɔrɔ ni suba kɛra sɔntila a cɛman n'a musoman ɲɛwilali la subaya dan ne bi fitirili ni mɛn k'i kun labɔ bi su nin nɔ ni sɔntila dinɛ numa wo tu la sini pewu wɔna sɔn laji solo ba solo la le k'a fa to an ɲɛna نور الدين الإسلام أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحانه سنتي la dina fen fen yambi a cɛ n'a muso n'a taamaden
ni ki nen na bo nabi du woni koro al fatiha ya ron fula iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wale duma ala nya al fatiha ya bedi nda bolo tu sonti da yambi yanti yendo ko soba ni ala sonna ni suba men ki nen na bo ante dogore ki la inne ne beje idado dinno be woti la allah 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 dinenu nalumi kana bo sonti na nduwa kal ni suba du to nyona allah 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تيالي فين باكيا على ما بين ناسيا كايرا كومينو باكيا نا دوما على ما سباتيدا نيما يا على بلو سانكو نو دو كوروكا دايله يا سونتيلا على مو تشرا بين اني تمبي اني نيون كاني كاسباتي جامران كان ني نيون تي على مو كرا نيا فيو جامران كالوي نالما بينك سراكادي fanka me ye jemrena la dina ko akabo nalma benke srakadi ki bulodi nyoma ka kele do kolonum bla tono te kele menu la lu bansa yi mo nyoma abi ye ku no kuma lu bolo ka nyonka ni ka fanka la waraka do kuna do nalma kete ko ba men ka kan ka boldo la dina ko do alu jere wanya di felala baran kalima sala ni masam yan ko te ku jemren ko te ko den ni la dina ko do nalmi te di nyoma mo ba ko kala me isena alu ya boloka mo ba ko kuma me isena alu ya boloka ni men ko kale la di alu do to donye ni la ji sulo kanyara mo mena nyewule to lay ko man kanyani lay bakar la nyami lay bakar sidi be jam suma nganya ni Allah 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 la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam astaghfirullah ayala ton namina de momen nan trebi ni done yalla ko kadi sulo ko bloga na akili fonyo do la sise afonya ne mbado mo ngon tuni ngolo na ka tere do ile ju fa kono mente ala kodi ni mbora ya nene men do ti da hali franci do trol balé te basiko ko tene astaghfirullah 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم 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 سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم يا الله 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 الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بيحمد عليه عليه الله يسون تلاصو
ye sonti la mayelama kayira la tima bon ne kasiya sonti la kono do fini kasiya sonti la siba anata maba mbiri dali edeme na woleli yetu yadi ila woleli jibi yetu yadi sonti la kalleya baraka yesu kono koni nyagwa brana do sokono ala mbiri madia toro fefe mbake sonti la kan ani sonti la siba na tamaba kan kona telo sigode fefe na yeya ibe kuna tedi jamberen kono mbiri dali ito seni noro baraka ya nema laji jamberen kono kana noro laji sonti la kono ka hera dayela ya ala mo sabatira du koro no fulo itale mbiri dali ye nema dayela ya me ye du koro ya di sonti la kademu ya nimna tesu ya bare tima bonsia mam membe sonti la ya ma falen kayira kolula jangaro to menu yeya bana bartolo menu yeya jugu yani jamfa ye muso menu ko ketele madia dentele bedente menu yeji ni yela na luti ya toila bolokolo nya benyini ka lu marati ye bolo mara alamadia ala to seni noro barakala ka alamadin na wasa kayira la mboko ya ala mo cera nuru dini biro men ye sonti la kalu sohera la ka dususuma daluma ka hera dayela ni alu ye ala mo cera dina mo menu yeya ka bela almamin ka men ka kutuba yela andi ka ala dunya ka nanya dususuma la ala mo cera ala nyaslanya noro ka do ne jamani fadi goro ala mo cera amara ala jate madia dabari fenfen yeya jena sentana adama den shaytana fenfen ajena muso na yido benka abara bido benna membra ke koro mamenna to kela ni juma nadi kol do ne jonne ma te do na jolu daliman sama fenfen ba keya menu sirile nal talu jere sorona ki siri yesinoro ki siri dabari la yesinoro ala mbiri dali ye here dayela ya menu siri ni ka wulu fule menu fisiri nente ka wulu fen na here jidi ka dususuma dala kan ne jamani ya ala mo jera jemere jamana ka la nya here ni kayira la ala mo jera dem se menu ye wuli ka sontila ka loni na siama bo alulo ka mansa bo alulo ka here imo bo alulo ka nafuluti bo alulo ka limana ya jonsia ya alulo kela si muso menu ye ya ala ka la bongono lanya ka demeni na senne jamani ma ala mo jera jangaro menu fari ko militi kilimpe aya fa ala iba yanin tenen yodi o te kunyo mo ko yanin tenen e bi la jangaro e nyam mo kuma dan tere kanka na ta temeno ko ni digala man temena kuma no ni ga men ta rasmale ne kanalo اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين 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 اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Solomaniyo, ini chauta kerenye. Solomaniyo, maiguno be alabolo. Mapeye segele, Solomani daga lesa. Aja Maria maesa yake, osege bedala. Mama Maria maesa yamine, osege bidala. Maria maenga ni minge, onyani bedala. Musodo de sedo lebima. Ini chauta kerenye. Kode ubinyona, ne kode ubenyona. Koba ubinyona, monediko koba ubenyona. Ibaga dabalinyena, esolo biwele. Nipa esebe wale minge, usege bedala. Solomani, kone bimale. Solomani, maiguno be alabolo. Famaji an barkabla fole amrata ka di Nurin TV la bela dina ma 4 kala ko radio la menal ma
bakele non ka gira kala ko anna mo baka men sombi anna kutubu ka men sombi anna amirul mu'minina anna waliji na yela hazu Sheikh Suleiman Sidibé aka men sombi kayra ka jemeren kala kayra ka sontila mo balla kayra ka bate kala ka traité dunya islamadin ko beladina ma badeno alba famna so beladina kono ko ma sontila soti jemo na yela jakamuru kuna tedi aka kilima lo anna mo ba ma yela Sheikh Suleiman Sidibé alantra juma kele mo salla sontila mo ba febi o juma men ben janvier kalotele mo ani flama samwa fla ani mo ni klena kayra ka beladina ko na yela Sheikh Suleiman Sidibé mo bal banko dantele ko ni kala abra do ko ni ke binyolo ka ala kili binyolo mo la sela men ka se ka ala nya na ya fakra mo kedi na ya far kandilan so na la mala ya falama na yi asrona di ajamrama no la se ka tele ko ni ka kra tingale ko ni ka sontila mo ba ka sine fenfen ko bi sontila ka ba ka dunya fanfa men ye sontila so ko men ye wula sudun ni men ye wula janna sentre bina ne ko ni ala sunama ni wala se ye tingale di ka ka bela dina santan nan ni fenen ko ale baramen kan su ani tele no na ala ko le ko ni ma atakan ka fodra dia ko ni ma kan ka fo ala ko le ko ni ma ka ka bela dina sentre bina ne sontila ka ba ka dunya fanfa allah lon ka fo ku do kele ko ni ka ba ka sontila ya ko ka bela dina ana mobile la Sheikh Suleiman Sidibé abra li kan seman konta be kadi bakele ma fen fen radio kan kala me le television kan kama fene abra li kan ta kadi araba de belad ma be ko anye nyalle ko ni ke dion kono ko anye juma ye ka to no kama so ko juma ka ko ni amandi alanye nyalli ko ni ko le ma alanye ni do manya juma ko ki bakalo ar ke ma ni bonson ko ni alwa kele ndi kama so ko ni ki ko la ko ala ko ni glu salaman salidi ko ka belad na la Sheikh Suleiman Sidibé abra do ke binyon lo son tela mobile nye ka do ke anna musul nye ka do ke dimsen nye fen fen ka ya magwembe ko babra do ke akelen ke la belad nye roni ala sunama kayra ka bela dina kunna ela Sheikh Suleiman Sidibé abra dunya makili dumasina to ko ne ko benyon be nudin kanaka ni ala sunama ko ne basi gini ko ne woye no dumasina to ko ka bela dina amba ka la ko anyi walole ko ni mobama ko ka bela dina kunna ni ala sunama jomen kunna ne ko amam bon ko ne tieni fen ko na tebu ngala nyasula den ma ko amasugo ko ne wole fanka ka bo ni ala sunama anyi wa lodi dumasina to ko ne joko na jinin ke bengena abake musome na abake keme na abake dimse men ko ni na abaka rabade fen ko ni na ela Sheikh Suleiman Sidibé abra ida ka ko ko joko ne ko te ko kila dina ko na mutu ko ila ka bela dina ko na subalu abra kuma ul fenanya bi ko ila ka bela dina na mo ba ko na abra so bi sanu kende sema akamenta bi ka di son tira mo balla bunya ni bila ko ma ka ban kala ban ko ni ke mundi wole ka ila ka jemeren ka bela dina ko na ko jabran ye du sabat nane di jabran ye du wurkin ne kondi jabran kalu ko me ye fe ka fela allah ko ba ko na wala ko ni bembaliya di alalla ja jabran ka ba ka dunya fam fam men ye an kono men ye ro jando ba ko jabran kalu ko ni ale ben ale don kelen di ka bo kelen ni ale ben ko ni ka saraka di o ba ka jabran ka fe fe nyina alala ba man saba ko ni hela wala te jabran ka ko ni ma san kono dunya ka kama ka ka legna ka bela dina fena ko anyi don kelen di anyi bo kelen di kama so ko bemba ko mena si amma woti set ngena dunya ko bembaliya ko ni abasa ba ti ro kondo ko alala ne man la kaira ko ni burale ki maboro la ora kalbela dinan fo binyolo kalkulunke la Sheikh Suleiman Sidibé ala bisrano ko ni akende ni anyarema en tout cas c'est journaliste lo ka fara télévision na Nodin TV katrate kala ka radio ma kana sontila bi kana tere juma sallo mo ba fe na ye la hazo jakamuru ko tedi kadam na anna journaliste mawro na ye abu turu di katrate yam sabel suma ule giya kan ka ata mamadou konde atra sontila ya lobi mfali kamera wotra sontila bi kuma bulla ka danteli ke ule kana sulu turu di radio la katrate television ma amra santina sangare usinanta ka kun bela dinan kono gwe kal bela dinan fo watina kalkulunke juma si kuna kana fo mosiko antra sontila le koni bi ko la ka bela dinan sontila men koni jemana tiso koni ni kilo bi saba wala ni kanka so kon late a sous préfecture même ndika administration tabuluma wala ko ni samana di kulo saba ko wala ko na lim samana sokolate kayra ka bela dinan konna ni ala suna ma yin Nodin TV ma fena wati be anya kala karadu la me koko temto mo bala program kala ke lo ka botele man ma hanko abla samama koko temto Nodin na kulu kondo ni ala suna ma alina kana famla so bela dinan konna ko ma wassalam. Nordin TV, la vision de Sheikh Suleiman Sidibé.